Чӑвашсен пӗрремӗш киноактриси, ҫыравҫӑ, драматург тата куҫаруҫӑ Тани Юн е Татьяна Бурашникова ҫуралнӑранпа 119 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш кинематографисчӗсен пӗрлешӗвӗн пайташӗсемпе искусствӑн ҫак тӗсне кӑмӑллакансем ушкӑнпа паллӑ ҫыннӑн вилтӑпри ҫине Карачура ҫывӑхӗнчи масара ҫитсе килчӗҫ, чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Чӑваш халӑх культуришӗн, литературишӗн, халӑхӗшӗн тӑрӑшнӑ хӑюллӑ ӗмӗт-тӗллевлӗ Тани Юн актрисӑн кун-ҫулӗ ӗмӗрлӗхех историре ҫырӑнса юлнӑ. Етӗрне районӗнчи нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗскер пӗчӗкренех халӑхшӑн усӑллӑ ӗҫсем тума ӗмӗтленнӗ. Ҫапла физкультура учителӗ пулма вӗреннӗскере шӑпа кинопа театр тӗнчине илсе ҫитерет. Унтах вӑл хӑйӗн мӑшӑрӗпе, Чӑвашкино студи йӗркеленӗ Яким Максимов-Кошкинскийпе паллашать. Вӑхӑт иртнӗ май Таня Юн пирки пӗтӗм ҫӗршывӗпе калаҫма тытӑннӑ. Вӑл ӳкерӗннӗ «Сарпике», «Хура юпа», «Абайка» кинофильмсене Америкӑра, Египетра, Германире те кӑтартнӑ. Шел пулин те вӗсенчен чылайӑшӗ сыхланса юлман. Репрессисен йӗплӗ самани вӑхӑтӗнче Яким Максимов-Кошкинскийпа Таня Юна саккунсӑр айӑпланӑ. Чӑваш кино ӳкернӗ кинокартинӑсене вара тӗп тума йышӑннӑ. Сыхланса юлнӑ кинофильмсем паян Чӑвашкино документаци архивӗнче типтерлӗн упранаҫҫӗ. Французсен, армянсен тата ытти халӑхсен кино пур пулсан, мӗншӗн чӑвашсен кино ҫук вара? Вот ҫакӑн пек лартнӑ хӑй вӑхӑтӗнче Таня Юн ыйтӑва. Ҫакӑн пек хӑватлӑ хӗрарӑмсем, паллах, пире халӗ те питӗ кирлӗ вӗсем. Эпир ӗнтӗ яланах кашни ҫул килсен Таня Юна асӑнатпӑр тата кӑшт та пулсан каласа паратпӑр. Халь те калас килет. Тани Юн. Юлашки пилӗк ҫул хушшинче ӗнтӗ эпир 80 яхӑн фильм ӳкернӗ. Кӑҫал та пӗрремӗш кварталта пӗр кино ӳкерсе пӗтертӗмӗр. Тав сире. Май ҫитнӗ таран сирӗн ӗҫе эпир малалла тытса пыма тӑрӑшӑпӑр. Халӑхӑн пултаруллӑ хӗрне, унӑн ырӑ ӗҫне чӑвашсем паянхи кун та сума сӑваҫҫӗ, пысӑка хурса хаклаҫҫӗ. Эппин, Тани Юн ячӗ вилӗмсӗр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Олег Цыпленков.